Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ паянхипе виҫҫӗмӗш хут тӳрӗ линипе ҫынсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Калаҫу вӑхӑтӗнче куракансем вуншар ыйту хуравне уҫӑмлатрӗҫ. Хальхинче Вӑрмар, Шупашкар, Куславкка, Элӗк, Ҫӗмӗрле районӗсенчен тата Шупашкар хулинчен ыйтусем пулчӗҫ. Кашни эрнере тӳрӗ лини ирттерсен те пӗрех вӗсен хисепӗ чакмасть, ӳссех пырать. Пӗр шӑнкӑравласа тухнӑскерсенчен нумайӑшӗ икшер-виҫшер ыйту таран пама тӑрӑшать. Вӑрмар районӗнчи виҫӗ ача амӑшне вӗрентӳ ыйтӑвӗ канӑҫсӑрлантарать. Унӑн икӗ ачи дистанци мелӗпе пӗлӳ пухать. Районта ҫакна лайӑх йӗркеленӗ. Анчах вӑхӑт ҫитмесӗрех ачасене ҫуллахи каникула яма май пулмасть-ши тет вӑл. Патшалӑх пӗрлӗх экзаменне тытассипе те ыйтусем пур. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева дистанци енӗпе иртекен вӗрентӳ ака уйӑхӗн 30-мӗшӗччен тӑсӑлнине, ҫуллахи каникула маларах ярас ыйтӑва хальлӗхе ҫӗклеменнине каларӗ. 9 тата 11-мӗш классенче вӗренекенсен вара экзамен тытмаллах пулать. Анчах кӑшт каярах, ҫӗртме уйӑхӗнче. Телефон тепӗр вӗҫӗнче калаҫакан маска тӑхӑнмалла е ҫук тесе те ыйтрӗ. Пӗрисем пите чирлесен ҫеҫ хупламалла теҫҫӗ, ҫав вӑхӑтрах маска тӑхӑнмасан штраф та пама пултараҫҫӗ. Чӑваш Енри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Степанов маска 100% таран пулӑшманнине палӑртрӗ. Анчах та чирлисем те, вирус ҫуккисем те ӑна тӑхӑнса ҫӳресен мур ҫаклатас хӑрушлӑх чакнине ҫирӗплетрӗ. Пахча ӗҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтӑва паракансем хальхинче те пулчӗҫ. Килте пулмалли тапхӑрта е дача ҫуртӗнче ҫеҫ, е хваттерте лармалла. Унталла-кунталла ярӑнса ҫӳреме юрамасть. Килтен 3 тӗслӗхре ҫеҫ тухма пулать. Пурӑнакан вырӑнти ҫывӑх лавккана апат-ҫимӗҫ туянма, эмел илме аптекӑна е ҫӳп-ҫап пӑрахма. Ахальлӗн йӗрке хуралҫисем хут шӑрҫалама та пултараҫҫӗ. Сӑмах май, ӗнер ҫеҫ вӗсем 30 ытла протокол шута илнӗ. Урӑх регионтан килекенсемшӗн йӗркесем тата та ҫирӗпрех. Вӗсен 2 эрне килте ҫеҫ лармалла, урама тухма юрамасть. Шел те, республикӑра урӑх регионсенчен килекенсем ним мар урамра ҫӳренине нумайӑшӗ асӑрхаҫҫӗ. Алла Салаева ку ыйтупа ҫирӗпрех ӗҫлемеллине каларӗ. 86 ҫулти кинемее телевизорпа коронавируспа чирлекенсем пирки, ҫак муртан вилнисем ҫинчен сахал калани пӑшӑрхантарать. Ытларах хыпарлама сӗнчӗ вӑл. Ҫӗмӗрле тӑрӑхӗнче те чир пирки пӗлтересси уксахлать иккен. Кунта мур ернӗ пӗр ҫынна шута илнине вӗсем телевизор тата интернет урлӑ пӗлеҫҫӗ. Анчах район сайтӗнче ку тӗлӗшпе пӗр хыпар та ҫук. Ҫак районта ача садӗнче дежурнӑй ушкӑн йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ыйту та пулчӗ. Ҫӗмӗрлесенчен ачан ашшӗпе амӑшӗ ӗҫлени пирки кӑна мар, аслашшӗ-асламӑшӗ е кукашшӗ-кукамӑшӗ ачапа ларма пултарайманни пирки те хут ыйтаҫҫӗ-мӗн. Унсӑрӑн пепкене ача садне йышӑнмаҫҫӗ. Алла Салаева ку тӗрӗс маррине, вӗсем йӗркене пӑснине хытарсах каларӗ. Ачан саккунлӑ представителӗсем ашшӗпе амӑшӗ. Вӗсен ӗҫлеме тухни пирки справка пулсан ачана дежурнӑй ушкӑна илмеллех. Чӑваш Республикин коронавируспа кӗрешекен штаб ҫумӗнчи ӗҫ ушкӑнӗ пӗр сехетре 20 яхӑн ыйтӑва уҫӑмлатма пултарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Спиридонов.